Bo perde bo trabou kisas, bo perde un relashon, bo perde bo salud, bo perde kosnan ta obviamente bo no ta mir'é mas. Nos ta on by the way riba e paginanan di Facebook etcetera. Mi ke invitá bo awe meinta. Bendiciona bo awe di berdad. Awe mente tema ta mi ta bay si bo mira cos bo no mira prome. Tuendo cu awe mente luznan a paga financieramente luznan a paga. Bo no ta mira e mas. Bo matrimonio bo no ta mira e mas. Bo trabou bo no ta mira e mas. Bo no ta mira bo mes ku gos. Awe bisa Señor habri mi wowonan, duna mi bida nobo atrobe. Awe ke bo yama e dos tumbanan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho. Tur persona ku awe meinta bo bisa Señor bo no ta mira e mas. Financieramente bo tene dificil, emocionalmente bo tene hopi dificil. Awe meinta hende a kibra bo curason y bo ta herida. Meno cu awe meinta bo mundo a bini abou, cosnan a bolto den bo bida, bo soñonan ta na suela. Bo ta manera un vas kibra awe meinta. Awe Señor bisa, mi ke habri bo wowonan pa bo mira mi grandesa. Mi ke mustra bo cosnan. Mi ta mustra bo. Kos tan maravioso awe meinta. Mi ke invitá bo awe meinta e numbernan, no duda pa yama awe meinta, ocho seis nuebe. Bo ke mira Señor habri mi wowonan pa mi mira kosnan bo no ta mira e mas. Bo ta den un tormenta, bientunan ta stroba bo di por mira. Lágrimanan ta surba bo di mira, obviamente. Tur hende ku bo no por mira bo dilanti, bo no por mira kosnan bon pasobra lágrimanan, tristesa, palabranan duru obviamente bisa, Señor, habri mi wowo, Señor, kambia mi sirkunstanshanan, drenta den mi kas, obviamente, Señor. Yama e number un bia mas, ocho, seis, nuebe. Konfia Dios, obviamente. E ta bay sende lus. Lus ta bay bria den oscuridad awe mainta. Lus ta bria den oscuridad awe mainta den e nomber di Jesus. Prepara bo boteya si plan su bo ta scucha awe mainta. Si plan bo dera mei di restauracion aki. E mei Dios ta bay mustra bo su gloria. Mira kende ta bisa mi ta mustra bo cosnan cu bo no a mira prome. Awe tur cu ke mira e man di Dios. Bo ke mira un milagro den bo bida. E ke e Señor ta mustra bo su grandesa. E ke mustra bo su fieldat. E ke mustra bo di bèrdat e ta e Dios ku ta seka lágrimanan, ku ta saka hende for di pos di burakunan i duna un kantika nobo. E ta e Dios ku ta konsolá, e Dios ku ta habri laman kòrá, e Dios ku ta mustra kosnan ku bo no tin wende pará awe mainta, bo no por mira gloria di Dios. Habri mi wowonan awe mainta. Awe ke habri laman bo dilanti, kisa bo no ta mir'é. Pero awe bo ta pará dilanti un laman i ke bai habri un laman, habri bo wowo pa mira e tera primintí. Si bo ta pará awe dilanti, bo ta mira bo dilanti i bo tras ehérsito den banda. Awe mester manda hendenan ku no ta mir'é mas, hendenan ku na punto di entregá. Hende ku miedu, temor, hende ku sa bo bida pa basha bou te bou, bo no ta mira komo por lanta mas. Prepará pa e gran seminario ku ta bai lanta bo ei. Pero awe meinta yama e nomber, kere Dios. Awe meinta bo sirkunstansia, bo ta kibrá, bo ta heridá, bo no ta mira salida, bo ta pará dilanti un laman kòrá, bo dilanti bo ta mira Un laman ku bo no por krusa. Bo tras tin kos ta persiguí bo. Den banda sero bo no por subi awe ma hinsa bo kara na sebe sklama na Dios. Yama sklama na Dios awe mainta pasobra e ta mira mester bo mira kos ku bo no por a maginá bo promé. Ma si bo ta e persona awe bo tin miedu bo tin temor i bo ta kere Dios awe mainta. Hasi e yamada di fe, bisa, Señor, ta mi awe meinta. Mustra mi, Señor. Ta mi ta para dilanti di e laman ku araki, o Dios. Ta mi no ta mira salida, Señor. Ta mi ta den un pos ku mi no ta mira salida, o Dios. Ta mi, o Dios, ta kibra i mi no sa kon kuminsá bek di nobo. Ta mi, o Dios, mi finansa basha bou den otro, Señor. T'ami, o Dios, mi speransa no t'ei mas. Awe mei ta yama e numero ku fe i kere Dios. Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mientras mi na awe meinta. Un meditashon kòrtiku asina ki sperando bo ta na kaminda pa awe meinta dies or ora e porta ki habri i nos drenta e plenchi ku alabansa i Señor yega presentá p'e risibí adorashon i alabansa i bendishoná su pueblo. Bo wòrdu bendishoná ku su palabra aki den e gran tema, Señor habri mi wowonan pa mi mira Bo grandesa. Wak e ta bisa, Mi ke mira bo gloria, ba Señor. Awe ta mustra bo kosnan. Ta mustra bo un kaminda ku bo no a mira promé. Tur ku awe meinta, laman ta sera bo dilanti. Bo no portanan a sera bo dilanti. Hennan ku porta ta será. Awe bo pende hennan ku portanan a sera. Portanan emoshonal a sera. Portanan finansiero a sera. Oh ruman bo no tin, bo no ta mira salida awe mainta. Economicamente cosnan ta complica. Awe ke habri bo wowo. Spiritualmente ke bo ta asina bou. Bo ta asina descorasha. Bo no ta mira con bo ta bay triunfa riba e debilidad, e bicio aki. Mi no sa kiko e ta awe mainta. Ma e ta bay habri bo wowo awe pa mira cos bo no a mira prome den e nomber di Jesus. Dios mucha su pueblo awe mainta corda reserva skibie den bo agenda awe mainta bo no kier perde herida bida por herida bo a pasa den cosnan traumatico cosnan dificil den hubentud den infancia of bo ta pasando aden te ainda. Ku tin bo kurason kibrá, bo ta sangra, bo no sa kon sigui dilanti, bo ta lamentando tur dia, bo ta lanta tin dia bisa mihó mi no t'ei. Depreshon, soledat, negativismo. Ruman bo ta yora tur dia, ainda bo ta mira bo herida ku ta pika, ta hasi doló, ta saka pus, ruman. Bo ta mira tin bia, awe mi ke invitá bo reservá e fin di siman Ora Señor Dios bin ku un bia mas trata ku e herida ei, parti dos, pasobra e ta un proseso. Parti dos, nos ta kontinuá un seminario aña pasa sumamente bendishoná ku e profeshonalnan, sikólogonan, sikólogonan spiritual, en fin, e ta bai ta bendishoná, definitely, definitely. Dios bendishoná bo. Mientras, si. Dios bendishoná bo, awe meinta. God bless you. Bo ta meimei di nos awe meinta. Nos yam'é danki, Señor, pa bo presencia meimei di nos. Mi ta bina bo awe meinta segun bo ta prepara pa e, pa bo bin. I nos ta bek riba e pagina di Facebook. Tur kos ta ok. Join nos awe meinta, pagina di Facebook. Yes, Dios bendiciona mi ruman. Pagina di Facebook, nos ta awor si nos ta on bek. Ministerio Ora di Poder di YouTube tambe. Join nos awe meinta, sumamente, sumamente bendiciona. Danki Señor bo presencia meimei di nos. Yes God. Like e pagina aki tambe pa bo notifications bai live. Danki ta alaba bo Señor cu bo ta meimei di nos. Nos sirbi Dios maraviyoso cu ta haci cosnan excelente di berdad. Yes God. Bo ta akinan Señor. Awe bende tema Señor, habri mi wowonan pa mi mira bo grandesa. Awe bin, awe di loke wowo no a mira, loke ore no a tende. Ta loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é, su skohínan. Señor a basi maravianan meimei di boso. E pueblo di Dios, laat mi na bo e konteksto awe, e pueblo di Dios, Dios a sak'é ku man poderoso for di Egipto. Dios ta saka e pueblo di Dios for di Egipto, for di pasado, for di ayera. Dios ta bisa, Mi tin un plan ku bo. Awe mente kuminsá ku ken Dios ta papia. E tin un plan ku bo bida, e ke saka bo for di loke bo ta den. E ke saka bo for di sufrimentu, doló, maltrato, abuso, kompleho, tristesa, e bida frustrá, e bida amargá, e bida di derota i frakaso, e bida di yoramentu i lamento. E ke saka bo. Hiba bo na e tera amplio di lechi i mel, e lugá di bendishon. Awe ke mustra bo di habri mi wowonan pa mi mira bo gloria i bo grandesa. E di mi kiba bo na e tera grandi, e tera di kosnan bon. I ku un man poderoso e ta manda plaganan riba Egipto, riba Faraon, i Faraon mester laga e pueblo di Dios bai. I e pueblo di Dios ta sali. Ora Dios proponé pa saká bo, ken por tene bo? Ken por tene bo awe meinta? I e ta saka nan, i nan ta yega na rant di Laman Kòrá. Pero entre nan i e tera primintí, nan ta yega na Laman Kòrá. Señor ta saka nan. I nan ta hinsa kara, nos den Éksodo dieskuater, versíkulo dies. Nan ta hinsa kara i mira nan tras, egipsionan ta bin, i nan ta spanta mashá, i nan ta sklama na Moises den desesperashon, Bon ta grafnan no tabatin na Egipto, ku bo a saka nos pa bin muri den desierto? Pakiko bo a trata ku nos asina aki? No ta esaki e palabra ku nos a papia ku boso, Laga nos na pas i laga nos sirbi egipsionan, paso ta mihó sirbi egipsionan ku muri den desierto. E pueblo, mi ke bo komprondé awe mainta, e pueblo di Dios ta pará dilanti di Laman Kòrá. Un laman ku nan no por krusa. Nan no por mira e otro banda. Ku ken mi ta papia awe meinta? Bo dilanti tambe tin lamannan ku bo no por mira, bo simplemente bo no por krus'é ku un ehérsito di mes di dos mion hende òf seisha mil hende. Bo no sa kon krus'é. Tin hende para awe meinta ante un opstákulo grandi, e problema ta grandi, e ta huge, e ta humongous, bo no sa. Bo no tin un idea kon bo por vense. Awe mi misa kiko tin kontra bo, kua tentashon, kua opstákulo, ki pia pone bo dilanti, kiko tin bo dilanti ku bo no por vense òf kos di bo pasado pero ainda ta bo dilanti. Oh, i den banda nan ta mira serunan haltu ku nan no por subi. I pió ainda, pasobra bo por keda pará einan dilanti dje laman. Ma den e kaso aki, tin un ehèrsito bo tras ku ta bin pa destruí bo tambe. Tin un dei bo ta pará un kaminda i al kontrario, loke a laga atras bin pa destruí bo. Hòrta bo bendishon, hòrta bo pas, hòrta bo promesanan, hòrta bo soñonan. Ken awe ta pará den laman kòrá? Bo no tin salida i bo no por mir'é. I Beibel bisa bo nan a sklama na Dios. Toemente anke bo tin miedu, anke bo tin temor, para lanchi laman awemente a sklama na e Dios bibu ei. Nan a sklama na Dios. I nan a sklama asina ku palabranan di duda bo ta bisa, Señor, ke a pasa aki, Señor? Nan a sklama, nan a miedu. I nan a kuminsá sklama na Dios. Beibel bisa nan a spanta i nan a sklama. O sklama tin bia, bo ta sklama bo lamento, Señor, dikon? Señor, e situashon mi no por kuné. Señor, nan tin mata mi. Señor, e situashon aki si mi ta kaba, mi ta pèrdè mi mente, o Dios. Señor, saka mi dje miseria aki, o Dios. E debilidat aki si, Señor, tin mi derotá, Señor. Mi no ta mira. Sklama for di profundidat di bo kurason. Ami si hermano tur esnan para dilanti laman kora. Bo tambe ta para awe mei ainda bo dilanti bo no por mira no tin kaminda mas ruman. Den banda seru bo no por subi. Desesperashon, miedu, spantu, stress tin bo domina. Kisa bo asta ku e kaminda di di skuridat pa buska salida i bo tras tin persekushon, hende ke destruí bo. Bo tras bo pasado ta persiguí bo. Bo tin gana di bai bèk den mundu ku bo ta bèk. Bisionan ta yama bo, ta grita bo bin bèk duma. I awe mi ainda ku ken mi ta papia? Un hende para dilanti laman kòrá. Awe Señor ke bisa bo e palabranan aki, No tene miedu. Sklama na Dios awor aki mes. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta yama awor aki. Si ta bo, si bo tin fe, bo ke, bo ta kere Dios solamente, yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta òf e number tres bia ocho sero un binti. I Moises ta bisa e pueblo, i Señor ta papia ku Moises bisa e pueblo asina aki, No. tene miedu. Para firme i mira e salbashon ku Señor bo Dios lo prepará pa boso. Awe mi ke invitá bo, para ketu i mira loke Dios tin prepará pa bo. Ku rason e tema awe meinta, Señor, habri mi wowonan pa mi mira bo grandesa, o Dios. Awe meinta, habri mi wowonan, o Dios, pa mi mira bo obranan maravioso, Señor. Awe ke bisa bo, Señor por bisa bo, no tene miedu, ni loke ta bo tras, ni loke ta bo dilanti, ni loke ta den banda di bo. Para firme, no tene miedu. Awe meinta, bin tende, pero pa bo para firme, Señor mester papia na bo. Ta p'esei fe ta bini di tendemento. P'esei mi sa awe meinta, si bo ta kere Dios, klama na Dios, yama e nomber awe meinta. Pero ora Señor papia, no tene miedu, awe mainta lo bo sa ku ta Señor a papia den e lugá aki. Ruman, prepará pa bo tei, kuminsá bin awe mainta. Sa ki ta ministerio Ora di Poder Kaya Kolonel Kaya Winkel number 30, si ta abo awe mainta bisa, ta ku mi manera ki ta papia. Mi no konosé bo, ma Señor a bisa mi papia si ku su pueblo awe mainta, bin pa bo tende kosnan grandi. Nos na Kaya Kolonel Kaya Winkel number 30, tur hende ta ta e ministerio a bini pa tur hende. Si nos ta reuni riba e dia di Señor mei pasobra Señor a ordená esaki. Ma e ta habrí, bo mester ta miembro di iglesia adventista, ni katóliko, ni pentekostal, ni baptista di shete dia, ni metodista, bo ta bin pa adorá e Dios ku a krea tur kos. Bin awe, no importá bo religion, denominashon, p'esei bo ta ei, i maña mei nos servisio evangelístiko, djadumingu mei, ta tur hende ta bon bini. Tur ministerio ku evangelio mester bai tur kaminda, bashando abou tur barera di prehuisio, bareranan di religion ku ta stroba nos. Nos ta konstruyendo brugnan awe mei den e nomber di Hesus. Awe mei di bisa bo para firme. Awe palabra di Señor ta para firme, pasobra bo ta bai mira e salbashon di Dios. Mi ta bai habri bo wowo pa bo mira grandesa. Bo ta bai, lo mi habri bo wowo awe, kla prepara pa boso. Skucha dikon, pasobra. Egipsionan ku boso a mira awe, atenshon, hamas i nunka boso lo bolbe mira nan. Señor lo bringa pa boso i boso lo keda ketu. Boso lo keda ketu, Señor ta bin bringa pa bo, i despues lo bo bin alabá Dios pa e bataya ku Señor a bringa pa bo awe meinta. O Dios, mi ta alabá bo awe meinta. Jehovah is your name. Mi ta bendiciona su nomber awe meinta. Tin awe meinta mi ke invita bo awe meinta, bo tambe ta para na laman korai. Bo tambe ta para na e lugar kaminda bo no por mira. Bo tambe awe meinta ta para, ehercitonan ta bo tras. Jehovah ke bisa bo awe meinta. Su nomber ta Jehovah. Scucha bon. That's his name, Jehovah. Jehovah. Ruman prepara bo te awe mainta. Jehovah. Para like e pagina di Facebook tambe awe mainta y YouTube. Danki si bo presencia awe mainta Señor. Is your name. Su nomber Jehovah awe mainta. Sclama na awe mainta. Tur ku ta pará awe mensio, e ke bisa bo mi hab, awe e tema ta Señor, esklamashon di Señor, habri mi wowo pa mi mira bo grandesa. Awe ta mustra bo kosnan grandi. Awe ke bisa bo egipsionan, mi ku bo ta mira bo tras. Moises bisa bo, no tene miedu, para firme. I mira e salbashon ku bo Dios a prepará pa bo awe. Awe ta duna bo viktoria. Awe ta hasi bo kana den kosnan nobo. A, e ta bai abri bo wowo. Mi si bo ta e persona ku bo no por yega awe mei, mi ta rekomendá bo yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe tres bia ocho ser un 20. Mi ta beliña brevemente. Mi ke pa bai na dos tumba na wemey. Tur ku ta para no laman kora wemey ta bo ta mester Señor, habri un kaminda, habri mi wowonan mi por mira bo salbashon, o Dios. Ta ami wemey ta bo mensahero papia kuné. Mi ta para dilanti un laman kora, o Dios. Den banda kosnan ta kompliká. Mi tras mi ta persiguí, pero awemento, o Dios, mi ta den desesperashon, mi tin miedu, mi tin temor. Ta muri mi tin muri awe mente mi sa ki notisia bo a tende ku tin bo kibrá. Awe ki bisa bo no tene miedu. Stashoná, para ketu i mira e salbashon ku Señor bo Dios ta prepará pa bo awe. Ami ta bringa pa bo awe meinta, pasobra e kadanan lo egipsionan ku bo ta mira bo tras awe, nunka mas lo bo mira nan, i ami lo habri kaminda, ami lo habri bo wowo pa mira kosnan grandi. Ken ke bisa awe meinta? Simplemente ruman Tami hasi orashon pa mi. Ta mi ta pará einan dilanti di e laman kòrá. Mi dilanti, si, si esaki ta bo kondishon di bèrdat, dis bisa ruman Tami pa nos resa pa bo awe meinta, pa Moises pidi pa bo awe meinta, o pa nos roga na bo awe meinta, kalma bo awe meinta. E number live awe meinta, tres bia ocho sero dos sero, bisa Señor Tami, si bèrdat bo ta pará awe meinta, yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tra i kere Dios aki ta fe wemente mi ta konfia ku bo ta preparando bo bin kòrda wemente e tema ta e ta bai habri bo wowo den e sala ke ta e papia kosa maravioso na bo tres bia ocho sero dos sero sero un di mi señora ta mi señor bo ke bai live mi ta di dis parienso nos tempo a yega basikamente pero sin mi bisa señor tambe mi ta para dilanti laman señor bo tin di abri un kaminda pa mi o Dios. Mi no ta mira salida, o Dios, pero mi konfiansa, o Dios, ta den Bo. Señor, abo tin di bringa pa mi awemente, Señor. Ta mi úniko speransa. Habri mi wowonan, o Dios, habri e laman, i asi mi mira e salbashon aki, o Dios. Habri e kaminda awemente. Yam'é, bisa sta mi, ruman. Bon dia, felismente. Bon dia, pastor. Señor ta ami, ta ami aki. Ta mi forsa pa mi, enton ta tur kos ku bin di mi lanti. Konta bo nòmber, ruman. Imelda. Imelda. Señor, Imelda, bisa Señor ta mi awe meinta, Señor. O mi Dios, intervení awe meinta, no tene miedo. Señor, habri su wowonan, mustr'é bo gloria awe meinta. Mustr'é bo grandesa awe meinta, mi Dios. Ken mas, ruman? Bon dia, felis meinta. Bon dia, ruman. Bon dia, mi ruman. Konta bo nòmber awe meinta. Astrid. E sobrá dje mensahe ta awe ke bisa bo simplemente para ketu. Mi ta mustra bo kosnan maravioso, mi ta bai habri e lamannan bo dilanti. Dis bis'é bo nòmber, Ta mi, o Señor. Papia, o Dios. E di mi, e pa, e ta abo sirbi para firme. I mira e salbashon, mira e porta ku mi ta bai habri, mira e kosnan maravioso. Ken bo ta awe menda pará na un laman kòrá? Bo tras tambe tin ehérsitonan. Den banda tin serunan. Bo situashon ta kompliká i difísil. Yama na Dios. Bon dia, felismente, mi ruman. Bon dia, saludo, danki pa e yamada. Sí. Konta ruman su nòmber awe meinta? Vilma. O Señor, awe mi dis bo nomber, sobra Señor sa cabri, no tene miedo, mi sa tur cos. Señor, awe mi ta firma tambe ke bisa bo, Señor, mi ta para ne laman. Kisa tin cos ku mi tampoco no ta mira, o Dios. Yen di laman mi dilanti, pero awe mento, Dios, no tene miedo, Vilma. Para ke ti mira salbacion bo Dios lo prepara, prepara bo. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta, Dòkter Eichel. Bon dia, mi ruman. Felis meinta, ruman. Nelma Sommer, Señor ta mi. Oh, awe meinta ri Nelma, Señor a mira bo tambe awe meinta. El a mira bo. Awe meinta bisa mira bo, m'a mira bo kondishon. M'a mira egipsionan bo tras. M'a mira e serunan. I ora m'a yama bo pa ban dilanti den otro banda, m'a mira laman. No tene miedu awe meinta, mi ta bin mustra bo. P'esei bisa Señor awe meinta, nos mensahe awe meinta ta, e mensahe awe meinta ta, Habri mi wowonan, Señor, pa mi mira bo grandesa. I di, Habri boso wowo, mira e salbashon ku mi a prepará pa boso. Mi ta tuma dos nòmber mas pa nos pasa pa e sala awe meinta. Bin, tin ta bo bin. Bo ta hopi bendishoná awe meinta, ruman. Dios bendishoná bo. Tres bia ocho sero dos, ya mi e numbernan pa bai off air awe meinta, ta bisa Señor Tami. Tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama awe meinta. Bai off air ki ruman habri bo kurason kuné. Bo mag kont'é kuater leman kòrá, kuater serunan, kuater ehérsito bo tras. Bo mag kont'é, ruman, el hasi orashon ku bo awe meinta, i boso bin di akuerdo den fe, sklama na Dios awe meinta. Einan bo por kont'é bo doló. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I live mi ta tuma e ultimo dos nomber a bisa Señor ta mi Señor. O sea habri mi, habri mi wowonan i mustra mi Señor. Mustra mi awe meinto, Dios, un porta habrí. Ruman, bon dia. Bon dia, mi ruman Aisha. Bon dia, mi ruman. Rose. Rose. An Rose bisa bo, Señor, habri mi wowonan. E di, Sta para ketu. Moisés, no tene miedu. Para firme i mira. Pasobra Señor ta bai habri bo wowonan pa bo mira e salbashon ku Dios ta bai saka bo for di situashon ku bo ta den. Un bia mas tambe tur ku por kòrda si bo por bo pusi e number tambe di app di tres be ocho sero un bini pa reservá pa e gran seminario Heridá pero Curando. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Dòkter Bon Aisha dia ta mi ruman. Claudette. Felis mi ruman Dios bendishoná mi Señor a tende bo tambe obviamente sa bo kondishon oh Dios awe meinta nos ta alabá bo ku bo ku bo ta meimei di nos ku bo ta nos Dios awe meinta Jehovah is your name. Nos yegando tumando e ultimo yamada awemente, Bin, ruman, sali bo kas pa mi bin. Bin wòrdu bendishoná awemente. Bin alabá bo Dios. Bo ka hende ki lata nada. Bin. Bo sa bibé fe no ta un akshon. Ruman, bon dia. Felis meinta. Danki igual mi pastor mi ta pidi Dios habri mi wowo pa mi mira pa mi bira bon pa mi por bai iglesia. Kon ta bo nomber ruman? Maria. Oh Señor bo tene Maria su nomber awemente esaki ta e ultimo nomber awemente nos a pasa p'e sala awemente e tema ta Señor habri mi wowonan pa mi mira bo grandesa Djuende awemente para na un laman kora hopi porta sera bo dilanti bo no ta mira lus final dje tunnel no tin kaminda portanan a sera duru duru bo dilanti pero bo tras debe ta persigi bo. Hende ta persiguí bo, debilidat ta persiguí bo, pensamentu, ideanan, kos ta persiguí bo awemente. I den banda serunan di opstákulo, kos ta riba bo kaminda ku bo no por vense. Pero awemente bin sklama na e Dios, na Esun poderoso den bataya ku bisa bo awe, No tene miedu, mi ta komprondé bo doló. Mi ta komprende bo desesperashon. Pero awe ke invitá bo bisa mi, Moises, no tene miedu. No tene miedu, tur bo ta skucha awe meinta. No spanta, no desesperá. Pone bo konfiansa den Dios. Para firme i mira e salbashon ku Señor bo Dios a prepará awe pa bo. P'esei bin awe n'e sala akí, laga Señor papia na bo loke el a prepará pa bo. Awe mente tema ta Señor habri mi wowo, e ta bai habri den e sala akí. Si bo tin fe awe, bo tin mira e gloria di Dios. Mira fe ta un akshon di fe. P'esei Señor awe mi ta bai n'e lugá ei. Nos ta na kaya Kolonel Kai Wenk, bo ta kore for di Goso wèg pa Meneer Kazet, tu wende ku awe meinta lo bin pa promé bia ba tende invitashon ki tantu bia. Pero bo di Señor ta mi. Bin no importa bo bo religion, bo pensamentu, bo ideologia, kinan bo mester ta miembro di ningun iglesia, e ta habrí pa tur hende. Bin awe meinta. Bo mester ni kreyente kisa, bo no ke ta afiliá tambe na niun nòmber, niun title, bo ta bo ta wèlkòm awe meinta. Pa skucha palabra di Dios. Awe ke bisa bo, no tene miedu. Para firme i mira e salbashon. Mi ta bai salba bo. Mi ta bai saka bo e situashon aki ku mi a prepará pa bo awe. Bin ku fe awe. Nos ta hasi orashon di fe poderoso ku bo awe. I Señor ta bai habri portanan awe. E tema, Señor, hasi mi mira. Bo grandesa. Mi ta laba bo Dios awe mere bo ta bay haci. Nos a pasa p'e sala awe meinta. Bo tin algun minuut p'e number tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos ta recomenda si bo por tambe usa e number aki di app tuma bon nota di dje. Tres bia ocho sero un e ta un app si tres bia ocho sero un binti. App reserva p'e gran seminario aña pasá e tabata full full tabata full house dia ocho ku nuebe e tema yama heridá pero curando bo ta kòrda kon bendishona tabata ku e sikólogonan e sketch e drama ke parti spiritual heridá bida por heridá bo pasa kosnan tromátiko den e bida aki. Bo a pasa kosnan sumamente doloroso den e bida aki, abuso, maltrato, bo a wòrdu kòrtá den bida, palabranan ku a kòrtá bo, trato ku a heridá bo, diskriminashon, bo a wòrdu tentá di bully, enfin, bida ai bo ta sangra, bo ta heridá, bo tin kompleho, bo tin tristesa, bo no a logra pa motibu di diferente kos ku bo a pasa den, ai bo ta lamentá, pero mi ke bisa bo, Señor ta kla pa kurá. E tempu yama heridá pero kurando. Pero bo ta un hende ku hende bida ta bayendo bon, pero un hende a heridá bo, un pareha, un ex a traishoná bo, un amiga, pero bo a pèrdè bo trabou, o bida a heridá bo, bo a pèrdè bo ser stimá, bo a pèrdè bo salud, un kanser, bo a pèrdè i awe bo ta un biudo, awe bo ta un biuda, awe bo ta un wérfano, bo a pèrdè bo mama, bo tata, bo a pèrdè bo yu, kanser, malesa, aksidente, bida a kambia, bo wòrdu heridá, òf bo kurason, bo a pèrdè bo nogoshi. Enfin, bo ta den proseso di rou i luto i bo no sa kon sigui dilanti. I ainda bo ta sangra. Kisa un aña a pasa, dos aña a pasa. Anto e siman, e fin di siman lo un siman di kura di bèrdat, un siman di sanashon. Nos bo tin dos sikólogo, Dòkter Anders Monnier i Dòkter Anders Isholen. I e team ku bo mes konosé di e sirbidó aki ku Natalie, Senia, nos ta bai tei pa un fin di siman sumamente bendishoná. Kontinuashon dje tema Heridá pero Curando parti dos pasobra kuramentu ta un proseso i bo ta ben boost den bo kurashon un boost bo herido ta kurá sigur. Fin di siman di ocho i nuebe di mart Dia Internashonal di Hende Muhé djasabra i djadumingu anochi di shete pa mitar di dies. Sòru pa bo tei ta ta bendishoná si bo por registrá nos ta rekomendá registrá na numero di app. Tres bia ocho sero un 20, ok? Bisa gewoon di cuanto hende bo ta bay ta, ta bay ta bendiciona. Of si awe meinta ainda bo registra bo por yama live awe meinta tambe duna no duna bo nomber. En fin. Dios bendiciona bo. Mi ta pasa pa e sala awe meinta mi tur cos a bay cuminsa. Dios bendiciona bo. There's going to be a release of the supernatural right now. Definitely, yes, yes, yes. Move in this place, Lord. Move in Biama, Señor. Power of God touch, heal and deliver, Lord. Yes, He's gonna heal. Yes, God. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing lift up your voice. Come on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, hey, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, Everybody, everybody.